Good morning, mga people. Pakadto kita yana sa Northern Samar para mag-attend sa naton camping. Ito nga sarakyan, an aton sasakyan ngadto, an motorcycle with sidecar, para mag-attend sa camping nga aton pagbubuhaton didto. So, durudamo kita nga makadto sa camping. An iba adto nakasakay sa bus, an iba nakasakay sa motorcycle single. Nag-una-una la kami kay siyempre sidecar la aton sarakyan, bangin kita maurhi, magab-ihan, diri na kita didto makapagtukod sa naton tent. Ani na kami apiki sa Lope de Vega, maupay nga lugar, mamingaw, mahimyang. May barandilya dinhi nga parte kay para sa pagpugong iwas disgrasya. Ini nga lugar aton naagian, unhan na ini sa Catarman. Adi na kita sa Mondragon. Chill-chill la an aton pag-rides, mga people. Kay medyo madalunot, mauran-uran an panahon. Medyo malain an panahon sa pagkayana, mao iton nga masirom-sirom an kalangitan. May porsyon dinhi nga gin-upay an kalsada, pero hamubo man la ini, mga 50 meters la ini. Sa unhan-unhan, maupay naman liwat an kalsada. Ton. So, maupay na dinhi mag-rides kay malimpyo na, naka-espaltado na an kalsada. Damo-damo an nag-attend sini nga aton camping kay an iba tikang sa este, sa Borongan. Ini murag tikadto ini sa camping nga motorcycle with sidecar nga aton nasundan. Kargado liwat sira, damo sira karga. Sure ak nga adto ini sira didto. Sa uronhan aton makita an kaupay san ira lugar. Ton, mga virgin forest, green na green. Adi kita sa piliw sa baybayon. Adi na kita, mga kasangkayan, sa aton location. Nasundan naton an bus. Kanina, naka-overtake ini sira sa aton. Oh. Nurniyan, maghakot na kita sa naton mga gamit. Ini na an amon campsite. Adi kami na nagkatirirok para pag-attend sa mga gutiay nga mga meeting. Pwede ginhimo la kami namon dida an pag-worship. Ini nira baybay nga halapad. Halapad gud ura-ura. Pwede didi mamasyada, mamingaw nga lugar. Kaupay la pagsud-ongon. Sa unhan siton, adto didto an lagoon. Nurniyan, mapasyada kita ngadto para mag-observe liwat san ira lagoon. Kay siyempre, opportunity na ini naton nga makapasyada tungod kay libre la ini nga pagkadi naton, waray pa entrance. Makatabok, makakita ngadto sa lagoon. May dalan, ton. May kaptanan pa para di ka gud, sigurado gud an imo paglakat pakadto sa lagoon. Kon maraot an panahon, medyo mabalod, an tubig dinhi naigbaw ubos. Pareho siton, naigbaw ubos. So, Ingat-ingat gud la kon di ka maaram maglangoy, aw, diri ini pwede dinhi kay medyo may kalaruman liwat. Halarom siya. Ton, medyo mabalod-balod, nag-inuyag-uyag liwat an tubig didi sa lagoon. Ini an aton campsite didi area nga aton liwat pag-uuyagan, ada an aton volleyball net sa mga piliw, an mga tent, nakaparada nga mga tent. Dida an aton mga people nga nag-attender. Medyo kaagahon gud ini, adi damo mga tawo sa daplin sa baybay. Tungod kay may ginhimo kita nga pauyag nga mao an dadlagan, dadlaganay. Tuon, damo mga tawo nga nagkikita. Siyempre, iba-iba nga district, iba-iba nga lugar sa kada usa nga participant, may-ada gud iton mga nagkikita, nagchi-cheer san ira mga paragdalagan iton, puros iton. Mga kababayin-an, an mga kalalakin-an, wara pa, niyan pa iton. So, kadamo san tawo nga nag-attender sini nga aton pauyag. Ini an lagoon, so kon linaw an panahon, sugad siton an iya sitwasyon. So, sa diri pa nakapag-subscribe sa akon channel, mag-subscribe nga kita para update kita sa masunod nga mga panghitabo o mga activity nga aton ibubutang, aton makikita sa sunod nga mga eksena dinhi sa aton channel. Damo nga salamat, enjoy, enjoy kam sa aton pagkita.